ahan mamakta da mirial gi mingshal YouTube channel asigi mai kai dei bikas ning thawna mayam bui kong nona taram noksel mayangi mafam da kudol tamjena bugi da makta sendan mai ba hair ba wari adugi ani suba saru adu pudun laksari wari asigi mangoina na wari asi wakhalna sagasadun izaba adugumla wari amakhani wari asida yauriba singa sida kana gumba mo hak thengna amari sinpham amu hak thengna izaba wari nati mayam gi hak awa pothana bagi da makta sel gi da mak amai ba saduna sel kayam yamna tanthi aduga ma ki pusigi poloi da kari oi hi haiba takpa adugumla wakhalna sagat pa wari amakhani wari asigi makha taba serwa si hausik mayam punna amuk taming rasi haina khibagi matung inna tiamba amadi ma ki nupi sakhi yado ngarang numitang phone tawra khiba mafam adu tamna lai thongala dom siranglak pada tiamba du di isai ga ngang na sangai adu sakhi di masa si kithi ki rum tawbagi mong tawi tiamba asi khaktani lighting gi maram na mahang na khara khaji khangli basi sakhi di kari mata khang banati tiamba gi tengbang na bagi damakta matai manau para ga satpani sakhi nang kithi ki rum tawri badu bukari nani monda nungairi aidi lising taradi horen phanglagani hai tu adalairi makhoi yungi mi singmali makhoi ani sangak pa ubada imung adu gi mi sing adu para tholai oza mai ba tem oi birabra anakala sumda sangbiro ngasai gi oza bu lakpa ngai bidai khoi di kwa ba sari talabani asangbiro oza ai na khoi kana lei phagado mangola sirekta phaina tharoni oza masomda lengsin biu amai ba tem ado yamna lemjaba ngi mongda fami aduga yum adugi kasil ko ya sinba thoni yenglaba matung tiamana nakhoi gi yum khusa sidi among ma itau ida kanana takne jatra si hunbagini yum pham tholi besu mafam khara khajik sadi asumna tiamana yamna khangba amagi mongda hairak paduda makhoi yumbu singa dasu pakhat pa amadi yawi makhoi nadi amai ba tiama si khwai digi haiba amai ba amani hen thajari bani yumbu ni paduna osa amai ba yung ko sa sibu karam tawgi panji yamaga tanaraga yung phamasida tholu haidana akhang ahi tanaraga yung phamasida thon kibani kariya kaiba leirabagini ai khoi yung phamasida tiamana na khoi yung phamasi mari suini na khoi gi makha thangbada leiba khongban gi iramasi masida saktari ba khoi hum laiduna khara makhai di yeli na khoi gi yung masi awang pangda khara sathoklaga sarmlabadi phagadama nipadna oza madu madiga ai khoi hana mun ne yangjel haudri yum saramda yi matam do oza ra tanaram labasu phagada ba adu oza masina kona adu makhanarasi hausi isanu pi oide ba phio masi oza namukta yengbiu do temana angang adu bukada yu aiduno ne ayamukta manakta sangi amai ba temba amadi sakhi yumbu rembaduno masani pi adu gi manaktam na puselak lam mayai ka adu yungliba usup adu da masanu pi adu thapuri sen kislaga leirami mamai adu suphiwa mam ita ta masin ban ka tu ngauraga jere se khai bi maung taw masamana dun ifa farga mai thonga da suktak taw te madi madu ubu da khanglu re ma ga masibu mirani yumbu rembaduno hera oja aigi sanu pi adu ni si phiwa mai sok labani na ma ki masakti asmaina tawbana ti asingbada te mana ai khangle ai singa sengbamda dairin pung phaido haplaga purau ai masi thabak tawgi asi hairaga temana thawdakri aduga nupi adugi manaktang silaga makhudang adu paina magidamak ta hotnari adubu masa aduda tinchang lai singlabi nipi aduna aigi sara soglakkan amaiba singdaba nahangna sel tana bagidamak ta tawri banatra ai si kanano haiba na khanglabra nahangna ngamlabadi ai si kanano hayu tiamana asingba pumnamak to haidura kududa yumgi mi khara tellaga lairibaduna soidana singakhiba tare khanna masong pak nai khideda aibo amai ba singba kaidana aina khoi kana lei sumjit poro nakoi yum masida sisin changjan bagi imungi sumjit ka lairabadi madu thabak tawgi masi life ataba sang laimanga sangna masi soren parupong ngai asi haibadi yum masi yumbu re minupi yaduna makoi imunung sisena ba sumjit ado purakli amai ba temna sumjit ado pairaga nipi adagi kok ki ton phau phadra haidana kan sumjit hainari bani lai tong libi masada lai sang libi nipi ado sumjit aduna kan bada laiba yadai fana haitaba amai ba amoi ra sumjit paidun kalak paduda o khongna kablak lami tiamana khanglabra do aingonda masung paknai da haiba sai atung amuk anamasida sangagano asi hairaga amai ba temba masiladu da murum sonuna nupi masya adugi makok lawai da kamthoi tawri ba pum namuk to sakhi ri soi ki gadra haina pakachana masadu thak niktana lairi bani maramdi ma ki nupa te masi amai ba asingo makti natabani karigum lasun khara haiba de
mahang lauksing sizinaraga amaibugi sinpham asida lakhibani madumangna soikigadra hayna pakachari adubu maraibu fabdi somjit adun kanbadi phedring phring songlibani pi adu mapasana rubara khangdi timan masil adu soliba laywa adu kamdigi ni pi adu tummin ingthagri ai nahak tumminag layba kanaro na sanung adu da lochinduna layriba nahak tholo natrabadi ngasinang nang tabak tawgadabani asiga haidinga yumburi amaduna tayal amadu isinga singadu purakami isinga singadu lupdaga tayal mong phaduna phat phat haiduna ahum lakkal tayal mong phayna thiengbaduda nipi adu masado layba yadri senakul phangli mahak masado otpanaiba kayama tawbaga samanakri masado iram tabani thawri singaduna sena puli maramaduda amaiba ti amadun khangli ngasigina piasiri taraiba layamadi oiram ledana masi thadok hankibadi masi butato kibadi araiba amari oiragani tarelasin hanjine pangkan da kansilaga loireda asi hairaga temba masi laduda nanglai kigadra hankiroidra haira tairel pungpan da kansil mamai thangde no piedu wala na mata ngang na lek thakri masadu yamna sok tharami asum tawdagi temna faragani Haujikti angang si masa si kara chokthakri mahang horel wakal tarakpa kanda soidina maki pharagadabani adu mahak asibu karam tawkribano kamain tawdigi tawribano haibado ai khoya mayek sengna hayu yumburi emba amadi yumburi bi aduna mangola domda amai bati embo hangi phumam phak adu family adu ni pa aduna oja maiba asumna tawbani Isanu pia sita sengbadi mangang thilwairam gi matamaduga mata singaduga loina dun singju sarigani haidin satkibani singju saba halakpata mahak asi men thong tadana masamana ifa farga thongala dum nigi sen silaknami mamana be singadun karino ma tawkhraidana tanrakpani ai khoida wala na mata ngangduna mahaki kare tomine sanglag famungodu do upsilagi hetama kappalau horaklamani madudigi asumna tawkhri mamana be aduna haibada mahak asi Mahasya ikoi lamong ohum pang busutek haidana kangari baduda khuri thidana tu sinkibadiki hagwalak pada asumna tawkhibani hai karamna tawribanu khangde to jam haiba amaiba temana yamna khangbagi mawongda nakhoi lamong ohum phangba suthek haidana kangari bado maduda lala to lamada sengmun amani aduga laingak sangangba ohum mama heklaga du kendal tawraga kathu adudigi edomak pharagadabani da ado lagi thorom suloirabani na ikoi hallage kamdauba wa khangba oina yumbori ambaduna mahaki phir khaudagi nupa lising tarang ngoro ngone hektamak lauthораklami matai mana ani da haife yang paisadu ubaduda lala to lamada paisadu ngoro ngone katlari paisadu ubaduda tiembadu haraubana loi khrabani kayadi nungairese amatung ne amatung karigumba thaudo ama thoglaba su hektamak phone tawru ai khudakta laksyagadabani ko yumburi amadi yumburi mi sutanga tanga yeng hektamak haijire ko jamaiba asum tawnu temba amadi mahakino piyadun yumadidagi lupa lising tarado ngawro ngawno puraklami asum tawna hapta amuki sangdari matai mana animakto amadagi ama phone tawraktana makhoide laing biyo haiduna mathang hairakhiram madudigi matai mana animakto hapta amuktang kisat pasida makhoi hangi punsi mahing dudagi hausi nen punsi mahing asi phagalaklami laika edu de sel phaiba hainaraklami matai mana ono khangawduna amaibagi sinfam chatna laing libasida laika edu gi khulladugi miyoi singadi ninfu ngangnaribani kari thoina tawje saribanu apang pharaga tawribani haiduna ngangnarami adu hapta amuk ki matungdadi matai mana animakto nongmari ngasidi program laitre nupia ngasidi karam tawsi haiba sakhina mapa ngasidi ne laying biyo haiduna phone su amata tawrakri aduna ngasidi isa nupi su hapta amukti sure mahang mahi tambam sangda mahi tamba satribasi ai koina haina khibado maki sana masin amatadi sarusi kaidobagi isa nupi asi sana si saraga hayengdigi mahi tambam sangda kahal na ba hona sido temana aishu khalam ni bani sakhiya nang somuk ta khaluni ai khoin hojik tawri ba aina lai oi lai shunti sun khara haijelu wasidi phani amdi kanare da masi manga yun punsi haibasi kana gum bakharan wana humang mamal na sen tan ba siawi maduna nungai ba ngambra haibasi ngamdi lausing samu phai haibado hojik ti ta seng khangle dana lausing sizinaraga siala si tara aina tan ba yaram le ai di phana ba nungai ri mathang sial singasi onthom ne yamna su aina haijelaga tan ba yaraga da bani asumna hainre makhoi gi phone aduda maming khada ba number am khak phone tawraklani sakhina phone si kana gumba ama tawrakli layingo hagi da ba mali amukta paket piyo tiamana phone adu faikali hello amai bati mani kana oibirabano
अदुबो फोन दगी वहाय अमत हायरक्ति तुमिन अदुमक लै अमाय बते मन खोलाउ थादना कनानो फोन तौबिरकले बसिबो अमाय बते मनी करी हाइनिंग बइने ससत हाइरो आई थबक यामना चेंदमैनी ससत हाइरोनी नत्रवदि फोन थमलगी असुमने हाइबदा निपा अमगी खोंजेलदा मखोलादा सिरप तौना अमायबा हयेंसी आई युमदा लाक्पियो युम मसिदा करिगुम मौंग अमदि तौरिक आई युम मसिदा मसिबो ओजा अमायबनी येंबियोदो मसिगिदमक ओजाबो फोन तौजरकपनी आइगे लेफमना अवांग थेल खुंदनी मदुदमक लाक्पिरो अदुगा आइगे युमना मनी थोय हाइदना थिबिरो मनी थोय हाइदनी हेक्तमक हंगदा मीना सुलोइनो खंबिरगदबनी हयेंग सोइदनमकी लाक्पियोको अमायबा तेमना नापलमगा लोइना हयेंग साई अतोप प्रोग्राम खरा सुलाइनी लाइक खरमगदबा अदो नंगीदा हाना लाक्पिरो हाइरबदी नंग हयेंगसे लिसिंग कुनमंगा कटपा ngamgadro मधु ngamgadaba oidi noigidida soidana lakse natrabadi ai lakpa ngamloi hayeng set kadaba program si ani ni ibungo asumna harekpadi phone toruk libani pa aduna ozana aiba senpamalo ai soidana kachagi lakyu ko oza hawang ten kun mani thoi asi haiga fola du kakhirami harawuna loi tiamadu as nipia hayeng di lising kun mangagi senpamamati laira hai awang tin kundani haine ai khoy sidagi supang lap lapanatti hayeng itai na ngantana sataba yadabani ko sakhi adu si pang pangjaba makai mapuro iban haibit harau mamon minok tamlam asum tauna matai mana animak to ayuk edugi sak sathok laga masanupi ahalamadi masanupi api sak adu puraga shana sampam tamna setlaga masanupi asige phajraba shana amadi sabi shana sarga yum dahlaka matamasida makhoi sumang thilong aduda makhoina salamda yi matamda losinuna thamlamba sumang thilong adu leiriba singba amadi bangkhoga adu fauri phi sing adu pongsai sarga leiram adu da sakhi di sounding bana loikri masani pa pamduna lak ibadu thamlaga masidi kanana tawribano pongsai sarga leiram liba sibo nipa kanaga sangam sa no haibani yengo ngasai nang lo silama singa si pongsai sai rebani sumanga sigi masida ngasai le hawbado khangen phama pa sida pongsai sarga leiram haibani aduga polang khoga sida thawba hayeng sena ba phi singa sisu laimai da targa siru neiraga leiram liba sibo kanana no haibani tiyamana no fetawraga nipi nang son thokpani he laikai asida leiriba taw hoi singa sina chang laga taw boy ram siga idana singa sidia phi singa sina ma khoina chongkha sokata siktna laimai asida senthrak lama su yai lao sanga si asumna matai manang no sangak pada mamangi matam na khoina senjengi khojai thamkhiba ka adugi thong do maya karap tawraga leirami madu ubada tiyamana hai ka gi thong sidi kanana hangdok lamli ban maya karaga leiram le natene aibu masigi ka gi thong asibu sena nahanongma sena masibu aina lonsin khibadai khojai si ka sida thamkhiba numitu digi aisu amukta di sangdri nipia nang bulo sin madu loi rabadi laune angang singa sigalai minaru laun ai ka sida sanglaga mukti yengi sakhina as ai di tan mutale ko tauri bo mong si ai di wa do khangda thlaga tiamna hoi nang na maro lama si ibema nadu ning thawa sin hak pamlaga irenjana si mangola sida sanaraga layu na pinaro songdolo selu babsu ka sida sangan karin khari yengi tiamadu ta ka du da sangai khujaya du di lamya aduda langtik lang ngalaga lai aduga makhoi ka adugi faklang aduda kari no mayik mara khangnaba kayana khoro holaga lairami madu ubada ti madu masada khara khajik singnabadi phawi adubu lai tina tin khe lai khe pati mai khoina khanjilu batawdi isani papi sak asina ka sidaga lona changna masin manau manaraga yek liba oiramgani makhoi pencil adu pairaga khangdre da tawri basi senjengi khujaya sidi on thongadi phajek reda langtri hek langadana hoidai numit kharani lairaga aina senjengi khujaya si ising thakpagi oina season ba haidani asi hariga ka gi hangtok liba kari thawri ba thongado sena lon silmaga mahaksu mapal thokri adu ma khoi matai manau na khangdabagi wani singnamak hairabada senjengi khujaya sidi fatraba laina sienba fatraba laina kaidongba adugumba khujaya mani adu makhoina senjengi khujai thamliba ka asida karigumba ama laibana senjengi khujai sina makhoi yumda laiba miyoi singa sida
ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯦꯃꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯁꯥꯈꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯣꯔꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯇꯩꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯊꯥꯎꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯦ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯎ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯏꯍꯦ ngahan makhai laiduk thabada saw nang na karigino ngasidi masigi ka sigi thongjin pan sida laiduk kachelu aibna hairi basibo nateni ni pa nangbu tingkhel lai khepadu bu khara makhai di phara bro aidi madu yamna pamda bani ko tiemana nipia nang shuai matang sha khidre chal mamsing khiban han batari nasa singa dudi kada iset khre sakhina ashumang da sana hawani masin mana aina sanglo haibudi hairam labani ashum tongna sakhina imung adugi masi khuding laiduk thabam singa do phasena wairam taithokna duk thanabagidamakta hotnari adubu makhoigi yum masida mamanga matauga manadaba karigo mawung amadi itau tawrabani mahaki masanupa api sakaduga sumanga duda koisen senna angang ama oibagi sanari asumna mamsilaka matama sida angang ani duna sadaniga serakta makhoigi na kha somdagi anagum nipigi sapam manba amana angang masa api sakmanaw ni pa adubu laklo sang o haidra makhut khatlaga kauri makhut adudasu laidi amadi pai madu ubada angang di mamita lai ui hainari baduni masiga sanarba angang ado yana khadom da tuk haidne senseli masi ta tholaina idu ning thau nangna tawri badu karino mahagi manaw ni pagi makul ado tak ona pai kalai do nangna sangli bado je hida haidne angang ado makuthili yana khadom da yana khadu dei karisu leibanati mamsit mami ibungo mamana su ngihaki mamang da sang o haidne segam libaduni sanga silao asi hairaga masi adana angang ado pangkhatlaga sangkri angang adu yena khad da mamin adu law tholaga hi nok laga yenga lairi numit asig numidang sak toknaraba matungni tem adu sumagi phamung adu da changdana irenjana pothari angang ani adu su makhoi gi phamung adu da angang ani adu gi tongana phamung thari bani makhoi ka adu makeda angang ani adu su tuminna pothajari tem na makin pida sakhiya ngasigi nungairaba mikup asida ibani haukraba ponsi ado aidi khangning ningsing ida Sakina ningsing biri haiba sibo aidina han makai nang akaw pare san khabra haidina khallabani tiemana thida ni pinang sidi adungai matamda itai naw thabak sinpham susi sungamda kangau na duna lairakibado migi maral na khwang poisin thorkiba mayam ningsing laga aidi ngasi ya hingasi wakhalsi pumning mo yamna nungsiraida Sakina madugi karimata khanbiroganu haujikki mapung mahangna aikhoibu thaujanbirna aikhoi nin tawriba sinpham asida sensu asuki matik yamna tanba ngamlabasidi asumna hairaga Sakina mapuroibadu themnu tumthanabagi damak hotnarami ngehak tangi mikupta mapuroibadu tungkhraba kanda angang adisu tungkhraba kanda Sakhi adisu tumtharage haidana tawringe ser asida makhoi awang thangba awang makka samto aduda khuzaidu thamliba kaadagi kariguma khonsela makta ba horaklami Sakhiya do ahan bedadi konjela do munna tasilu dabani wakhala makhallaga tumthana ba hotni ngai ser asida konjela do asuma sumayek sengak lami konjela do asumna hailari aigi ika phampiro aigi sana phampiyo ai mafam masida laiba pamdi lao nanaw lao aigi inakta lao ai mo mapalang da puthokpiro lao asumna ngasidi konjela semayek senga nipi yamagi konjel mana hairakpada Sakhi adu sumana adu thangatuna tari masal dasu asumna sol karino ne konjela sibo yamsigi yena kha asumda kanabu laiba sanu masi yena khadagi mande
senjingi khuzai thamliba ka asidigi nattabrani asumna haringedi khonjel aduna amu laklo aibu puthokpiro lao karigina na khoina ka asida aibu namsinuna thamlibasi aibu na khoina ka asidigi puthokpida batarabadi aina na khoi gi imungi mi sing kari tawrapagi haibudu yengo asi hairaga amuk sontangna amuk noi adu taro budigi sakhigedo masado thak thak nik pehengal lam makta singnari mamangi matamna ma khoina lai khoirama setkibada khuzai du purakhiba numitta yumburem baduna hairakiba singado loina mang ningsing khuzai asigi maram purakhiba numittudagi Isa si mentong tadana surol lon kiban tumling in ma ba oi ba khoi bu hat ki tawra kiban khai bu ningsing ngam madu ningsing lo badi ki mahak ado wa angang ba thok thai masa du thak thang nikla phaju aduna kokwan faw singkal aga sakhi yado hayeng nongan ba ngai ri ka puroi ba hai ri hai yam wana khangjiram ahi ngasi mari sanjingi khuzaya sin sonthangna aduma wahai kya su hairiga aki tu jungwa kya su pokalli nahana khaidi makhoi matai manawni singan tang tumna banina senjengi khuzai sidigi kari tawrakibado kari tamna rakhibano haibe kari mata khangdi adum matang saru bananga si saki khara thenglam na tum masida loina makhangli